Melanie Neej Neeg Channel yuav los tham cov neej neeg uas muaj qee yam tau los tshwm sim nyob rau lub neej tiam no. Yog koj muaj ib txoj koj xav kom kuv muab tham pub rau sawv daws mloog, sau ntawv rau kuv ntawm tus email melanie2026neejneeg@gmail.com. Yog koj nyiam raug kuv tshooj channel no, tsa tus ntiv tes, nyem lub pob subscribe thiab muab share rau koj cov phooj ywg. Ua tsaug, Melanie Nyiam Tswv Yeej Huam. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab los ntsib nej nyob rau Melanie Neej Neeg Channel. Kuv kuj npaj tau ib txoj neej neeg uas xa tuaj los ntawm ib tug niam tsev. Tus niam tsev no nws txoj neej neeg muaj lub npe hais tias yog lub ntuj tsis tig lawm. Nyob rau xyoo 1980, kuv thiab kuv tus txiv wb los sib sau ua lub neej. Kuv tus txiv wb los sib sau ua wb lub neej, wb yeej sib sib hlub, wb yeej rau rau siab khwv ua wb lub neej. Ces kuv txawm los muaj kuv tus txiv no ob tug me nyuam, yog ob tug me ntxhais. Ces wb ho hais tias txom txom nyem ces wb khwv, es wb khwv kom yuav tau ib lub tsheb thiab wb khwv kom wb nyob tau ib lub tsev loj es txhob yog cov tsev apartment, tso wb mam li ho rov qab cia muaj. Ces wb ob leeg yeej mus ua ua hauj lwm ces wb yeej sib yuav tau ze yim lub xyoos na. Wb sib yuav tau yim lub xyoo ces ua cas muaj ib hnub kuv tus txiv los noj mov, wb noj mov, ces kuv tus txiv txawm pheej ntuav, noj mov kiag me ntsis xwb mas pheej ntuav. Ces kuv tias, A, koj txiv, koj tsis xis neej los los yog cov zaub mov no tsis huv siab na? Ces kuv tus txiv tias, Kuv tsis paub tiag tiag koj niam, ua cas los noj mov tag, los noj mov txog tog li no xwb mas kuv cia li xeeb xeeb siab thiab ua ua siab na. Ces kuv tau mus ntuav. Kuv tias, A, es koj nyuam qhuav ua li ko xwb los yeej ua ntev mas qhov xeeb siab ua siab ko na? Koj niam, tsis paub thiab a, yeej ua tau ob peb hnub no thiab, tab sis mas nyob raws zaub mov, nyob raws zaub mov thiab sij hawm. Tej thaum yog hais tias tsis haum ces kuv cia li ntuav kiag tam sim, tej thaum kuv noj tag ces nws ho ua ua siab xwb ces kuv ho tsis ntuav los. Es koj hais li ko es yog koj noj cov mov nram tsev no, thaum koj los tsev kuv ua wb noj hmo no koj ua li ko los los yog koj nyob tim hauj lwm koj noj los yeej ua li ntawd thiab mas? Qhov txhia chaw li os koj niam, tsis yog tim koj, tsis yog tim koj tsis txawj ua zaub mov, koj yog kuv tus me zoo niam tsev ces koj ua lawm kuv yeej noj, yeej qab qab kawg, tab sis kuv tsis paub xyov cas kuv ho zoo li no. Wb mus pw ces kuv muab nws lub plab zaws, kuv muab nws lub plab zaws zaws muag nthav xwb, kuv kuj tsis yog ib tug neeg txawj zaws, tab sis kuv lam muab zaws zaws rau no kuj muag nthav, nyias txog qhov twg los nws kuj tsis hais tias mob thiab, nws kuj ho nyob nws thiab. Muab zaws zaws rau tas ces kuv ho mus tham tham rau kuv cov neeg tim hauj lwm ces kuv txawm hais tias, Cas tau ob peb lub vas thiv no xyov yog kuv tsis txawj ua zaub mov qab los cas kuv tus txiv noj tag mas kuv tus txiv pheej xeeb xeeb siab thiab ua ua siab nws pheej ntuav ne no ces kuv txawm muaj ib tug phooj ywg hauj lwm na, ua hauj lwm ces nws yog Meskas dawb os, ces kuv hais lus Hmoob, ces nws mas nws nyiam nyiam peb cov Hmoob thiab rau qhov tias nws nyiam peb cov zaub mov xwb os. Ces nws los nrog peb zaum ces kuv pheej hais hais ces peb cov ntsej muag ntshe nws ntsia zoo li uas cov ntsej muag txawv txav na, txhawj txhawj na. Ces nws txawm tias, What's going on? No ces peb luag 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 rau nws tag ces kuv thiaj li piav ua tab ua tau rau nws hais tias, Kuv tus txiv na, yog kuv tsis txawj khwj pob, koj puas tseem nyiam noj kuv cov zaub mov mas? No ces nws, Yog koj cov zaub mov tseem qab qab kuv nyiam noj kawg ho, es koj tus txiv ua li cas? No ces kuv tias, Kuv tsis paub xyov ua cas nws noj mov na, es nws pheej tias nws xeeb xeeb siab thiab nws pheej ntuav, nws pheej ntuav. No ces kuv tham tham ces nws tias, Es nws ua tau ntev li cas lawm? Ces kuv tias, Yog muab hais los ces yeej ua tau li ob vas thiv tawm no. Ces nws hais tias thaum twg yog cov zaub mov tsis haum nws siab ces nws ntuav. Ho yog hais tias nws noj tas kuj ho nyob nyog no ces nws xeem siab xwb, nws tsis ntuav tawm los. Ces kuv tus phooj ywg Meskas no hais no rau kuv na, koj txhob ua siab hnyav na, kuv tsis xav hem koj tab sis koj txhob ua siab hnyav. Koj coj nws mus kuaj nas mus na, rau qhov kuv txiv na, thaum kuv txiv hluas hluas es kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib yuav tseem hluas hluas li nej na. Ces kuv txiv cia li pib ua li ko na, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hluas hluas ces nkawd tsis xav tias nkawd yuav muaj mob loj, ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd tsis thwm xav dab tsi. Nkawd pheej mus yuav tej tshuaj tej los noj tsam auv siab los khwv khwv pw tsis txaus es noj mov kem plab los ces pheej mus yuav cov tshuaj no los noj xwb. Ces ua ua ces kuv txiv cia li ntuav zus ntuav zus ces kuv niam nkawd mus kuaj ces lawv twb hais tias kuv txiv lub ncauj plab twb mob cancer, ces twb nyob rau qhov thib peb lawm. Ces kuv txiv kuj xav tshuaj plaub hau hle, ces kuv txiv kuj nrog tus cancer no sib ntaus sib ntaus sib ntaus peem peem, kuv txiv kuj nyob dhau ob xyoos tawm yuav luag peb xyoos kuv txiv mam cia li tuag. Kuv tsis yog hem koj, tiam sis mas kuv paub tias nej cov neeg plaub hau dub mas nej tsis nyiam hais lus phem thiab nej tsis xav hnov xov xwm phem. Tab sis kuv qhia koj zoo zoo ncaj qha li no xwb, koj txhob ntshai thiab koj txhob hem koj tab sis lam mus kuaj. Nej txhob ntshai, nej mus kuaj no mus qhia nej mas yog qhov zoo tshaj na nej thiaj paub npaj no ces kuv kuj xav xav kuv tus phooj ywg no cov lus thiab. Ces los txog kuv tus txiv nws kuj ho cia li nyob nws thiab, tej thaum nws kuj xeeb xeeb siab ces nws kuj los mus ib tom lub nyuag salon ces dej txias txias thiab naj khiam mas ho pab nws no na. Thaum nws zoo li ntawd no ces koj ua kiag ib khob dej txias txias thiab tso kiag cov naj khiam no hauv lawm ces nws kuj haus ces nws kuj nyob nws thiab. Ces kuv los pw, kuv lub siab pheej xav txog kuv tus phooj ywg Meskas dawb ua hauj lwm ntawd thiab kuv mus hauj lwm los kuv pheej xav txog. Muaj ib lub vas xaum vas thiv ces peb txawm muaj cov neeg ua noj ua haus ces wb mus na. Kuv tus txiv twb tsis tau noj dab tsi thiab na, thiab tej zaub tej mov no tib txwm yeej yog yus kev noj kev haus ua noj ua haus ces muaj cov zaub mov li ntawd. Nws noj tag ces nws mus ntuav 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 nram vaj na, neeg nyob coob coob ces nws tsis zoo mus tsis tau hauv tsev, lawv nyob hauv ces ua tsis tau cas ces nws khiav mus puag nram lawv ceg kaum vaj ces nws txawm mus ntuav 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 nrad ces lawv tias, Ob, tsis yog koj niam thaub es twb tsis pom haus npias ne, twb tsis pom nrog lawv tuav npias haus es ua cas nws siv ntuav cuag ntawd nws qaug los no ces lawv txawm luag zom zaws ces kuv lub siab poob nthav na. Ua cas no ces kuv thiaj tso plhuav hauj lwm tseg ces kuv khiav ceev ceev mus rau nram sab vaj no ces kuv txawm mus tuav nkaus nws lub nraub qaum ntaus ntaus ces kuv tias, Yawg, ua cas rau koj, koj ho ntuav ntuav? Ces nws tig los ntsia kuv ces nws ntuav ntuav lawm thiab ces ntsej muag yeej daj tas ces nws tias, Ua, koj niam, wb mus tsev yom, cas zoo li kuv tsis xis nyob a. Koj txiv, koj puas kam kuv coj koj mus, wb mus nram maum na, lam mus kuaj nram maum yom? Ces nws tias, Mus los mus thiab tiag, rau qhov cas zoo kuv pheej ua no twb yuav tau ib hlis no lawm no ces wb mus ces wb ncaj qha kiag mus rau tim hoo maum loj na, mus rau sab lub hoob uas emergency na. Wb ncaj qha mus txog rau hauv ces tsuag piav rau lawv tias cas pheej nws ntuav ntawd no ces lawv kuj hais tias muaj ib phaum khaub thuas los los thiab tab sis mas cia mam xyuas. Lawv yuav tau coj mus tso ntshav thiab lawv yuav tau coj mus xoo fam fab hauv lub plab thiab mas lawv thiaj paub tias yog li cas. Lawv nug hais tias pes tsawg xyoo lawm no ces hais tias muaj npaum no xyoo ces lawv, npaum no xyoo mas kuj tsis tau tsim nyog yuav yog, yuav tau tsij yam mus kuaj hauv koj lub ncauj plab li ntawd thiab na, hauv colon cancer no na, txoj hnyuv quav loj na. Ces lawv hais li ntawd ces lawv tias lub hnub nyoog kuj tsis tau nyob txog rau qhov li ntawd thiab tab sis mas mam coj mus xoo seb li cas. Ces lawv thiaj coj kuv txiv mus tso ntshav xoo fam fab ces wb los nyob ntev ntev ob peb xuab moos li thiab. Ces lawv mam hu wb mus rau hauv hoob emergency dua ces lawv tso tus thaj maum loj uas zov hnub ntawd los ces nrog wb tham tham ces nws thiaj hais tias koj tau mus kuaj koj tus thaj maum me, nws mam xa koj mus rau ib tug specialist na, rau qhov zoo li koj lub ncauj plab no nws muaj ib qho dub dub me me quav tsis loj thiab, ib qho me me quav nyob rau saum no tab sis tsis paub yog dab tsi. Es peb xoom tau li no xwb ces koj tau mus kuaj lawv xa koj mus rau tus specialist, ces tus specialist mas lawv mam pib tod tuaj mus mas thiaj paub tseeb na. Ces kuv tus txiv tias puas txaus txhawj thaj maum no ces tus thaj maum tias qhov koj mas kuj txaus thiab kuj ho tsis txaus, rau qhov vim hais tias qhov kuv tias txaus no mas cas ho muaj qhov dub dub me me na, ho kuv hais tias tsis txaus no mas peb ho tsis tau paub tseeb tias yog dab tsi kiag thiab. Ces koj tau mus kuaj tus specialist ua ntej rau qhov nws tseem me me no ces koj mus kuaj tau. Los txog ces txog kiag hnub Monday xwb ces kuv twb tsis tos li na, ces kuv twb hu kiag mus teem mam na ces lawv twb teem, tab sis lawv teem ntev thiab os, lawv tseem teem li ob vij tom qab thiab. Ces kuv tus txiv, lawv muab ib co nyuag tshuaj los rau kuv tus txiv noj, ces zoo li kuj pab thiab tab sis mas tsis pab npaum twg thiab na, nws kuj tseem pheej ua nws li ntawd. Ces thaum txog lub sij hawm ces kuv thov kuv qhov chaw hauj lwm ces kuv thiaj nrog kuv tus txiv mus ces wb mus ces lawv yeej tau cov ntaub ntawv tim hoo maum thiab. Ces lawv thiaj xa wb mus rau ib tug kuaj ncauj plab ntawd na, cov GI na, cov hoo maum kuaj, cov thaj maum specialist kuaj ncauj plab ntawd ces lawv thiaj tso koob xoo ntawm qhov ncauj mus es yuav mus tsom rau hauv lub ncauj plab seb yog cas ces lawv wb ua ntaub ntawv tiav tag ces tau ib lub hlis ces teem tau mas nav ces wb mus ces lawv muab ua tag ces lawv hu tuaj rau wb ces lawv kom wb mus ntsib lawv. Ces thaum wb mus ntsib lawv ces lawv hais li no na, O, koj lub ncauj plab no zoo li pib ua cancer lawm. Tsis paub tias yog li cas tab sis mas pib ua qhov cancer koj thiaj pheej xeem xeem siab, koj noj mov mus los thiaj pheej zoo li no. Peb kuj tsis tau paub kiag hais tias nws nyob rau cancer number dab tsi tab sis mas qhov zoo tshaj yog koj kam ces peb de ib qho mus kuaj. Rov qab ua dua thiab no ces kuv hais kuv tus txiv tias cia lawv ua mog, me me xwb cia lawv ua, yog tias lawv ho muaj yam pab tau no los lawv ho pab kom muab txiav tawm mus, nws txhob tsuas ntxiv mus. Kuv tus txiv quaj quaj, kuv tus txiv tias koj niam, wb sib yuav twb tsis tau ntev, wb nyuam qhuav sib yuav tau 8 xyoo tawm no xwb es wb nyuam qhuav muaj ob tug me ntxhais luaj no xwb. Ua cas tam sim no tej nyuag xov xwm zoo li no es yog tau tus kab mob no lawm ces yus yeej paub hais tias yeej yuav tsis dim os koj niam. Ces kuv tus txiv txawm sis hais lus tu siab npaum ub npaum no rau kuv ces kuv yeej tswj kuv tus kheej thiab. Kuv tias koj txiv, kav liam txhob hais cov lus ko mog. Kuv nyob no kuv yeej yuav pab koj, tsis pub kom koj zoo li cas. Ces lawv teem dua ces wb mus ces lawv muab de na, lawv de mus ces lawv mus coj mus kuaj kuaj ces lawv tias o, twb nyob rau ntawm ib nrab uas ob thiab peb ntawd lawm. Yog kam ces cia lawv xav tsho plaub hau hle. Kuv tus txiv tsis kam, kuv tus txiv tias xav tsho koob tsho plaub hau hle no ces paub yeej yuav tsis kav, yuav tsis nyob ntev. Kav liam cia nws nyob nws li no es nyob txog hnub twg los kav liam os no ces nws quaj quaj rau kuv ces wb los tsev ces wb yeej tsis hais lus na, ob sab tes sib tua hauv tsheb sib qhaib xwb ces wb nyias quaj nyias kua muag poob ntws si. Nws yeej tsis hais ib los rau kuv, kuv yeej tsis hais ib los rau nws ces hauv lub tsheb ces koj tsuas hnov kuv tshuab ntswg koj tshuab ntswg xwb, koj nqus ntswg kuv nqus ntswg xwb ces wb los txog tsev ces wb los tos me nyuam tom niam pog txiv yawg ces kuv los hais rau kuv hais tias yog nws nyiam yug nws lawm, wb tsis muaj txoj cai yuav muab qhov ntawd zais. Nws tsis pub kuv qhia tsam nkawd nyuaj siab ces kuv tias no yuav tau qhia. Kuv los txog ces kuv tso siab los quaj ces mus khawm nkaus kiag kuv niam pog ces kuv tias niam, hnub no wb mus lawv hais ib qho xov xwm tsis zoo rau koj tus me tub. Kuv hais rau kuv txiv neb hais tias nws qhov nws pheej xeeb xeeb siab ntawd ces wb mus kuaj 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 sab no lawv hais tias yog cancer no na, es twb nyob ob thiab peb ntawd lawm es lawv tias yeej tseem muaj qhov yuav tua tau nws zoo thiab, yog nws kam ces cia lawv tua tshuaj no, nws tsis kam. Niam pog cia li quaj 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 ces niam pog tias me tub, ua cas tej kev mob kev nkeeg ko tsis cia rau kuv me tub, es yuav cia rau koj na kuv tus me tub no ces niam pog quaj quaj ces txiv yawg tias ab, ruam los cas na, cas nej yuav ua cuag koj na, es los mus nyuam qhuav hais li ntawd xwb, nrhiav tswv yim seb puas pab tau tso mas. Txiv yawg thiaj los hais tias tub, es koj mob li cas na? Ces kuv tus txiv piav piav rau tas ces thaum no ces sib tham sib tham ces tus paub hais tias yam tshuaj no yuav zoo los muab rau, yam no yuav zoo los ua rau, ua txij ua txhua. Ces kuv tus txiv twb nyob xyoo 9 nrog kuv thiab, tab sis nws yuag yuag lawm, nws noj tsis tau mov li, noj kiag ob peb lub xwb ces ntuav kiag, ob peb lub ces ntuav kiag. Nws yuag yuag ces thaum xyoo 9 na yuag luag tas lawm wb txoj kev sib yuav no ces mob mob rau heev ces nws ho ua ib siab txiv txim siab xav koob tsho plaub hau hle na. Thaum ntawd twb nce mus rau plaub lawm es nws mam ua ib siab xav ces nag maum yeej hais tias plaub lawm ces xav ces nag maum tsis lav es nyob ntawm nws xwb no ces nws tias xav seb zoo li cas. Lawv mus tua tua cov tshuaj no rau nws ces nws plaub hau cia li pib hle lauj, plaub hau hle hle ces Nws cov kwv thiab nws cov tij mas lub hlub nws kawg thiab os. Nws plaub hau hle hle no lawv nyiam muab tag nrho lawv cov plaub hau chais es lawv nyiam sawv daws los thaij ib thaj duab nrog nws ua ke. Tsis hais lus li os, nyias quaj nyias xwb, kua muag poob dawb vog xwb, nyias quaj nyias xwb, ho cov me muam los nyias quaj quaj nyias tib si, peb nyias quaj peb, peb twb tsis hais ib lo lus. Nws twb tsis tau lawm los nws tseem nrog nws cov me kwv tij mus nuv ntses, nws twb tsis tau lawm los nws nyiam nrog nws cov me nkauj me muam mus ua si nce roob es nce tau txij twg los nws nqa lub tog mus zaum no ces tias nej mus es kuv nyob no nrog hav zoov nrog nature ib chim es nej los, nej rov qab los tos kuv no peb mam mus tos. Ua ua ces tej chim ces lawv ho cab nws lub laub ces lawv ho thawb nws, peb ho mus ua si rau ub rau no. Es nws ob tug me ntxhais me me twb tsis nyiam paub dab tsi li os. Wb tus me ntxhais hlob ces thaum ntawd nyuam qhuav muaj 6 xyoo, ho tus me yau ces nyuam qhuav muaj 2 xyoos tawm xwb. Twb tsis paub tias lawv txiv muaj mob. Los txog rau xyoo 10, wb sib yuav xyoo 10 na ces lawv thauj lub txaj tuaj rau tom tsev ces kuv tus txiv yuag yuag, ob txhais ko taw mas ua ib txhais xwb lauj, yuag yuag ces nws yeej pw nws yeej tham nws lus, mob mob nws thiab ces nws yeej pw nws tham nws lus ces ua me kua dis los rau nws noj los nws noj tsis tau ces lawv ho nqa ib co nyiag, lawv dai ib txoj nyiag ya rau nram qhov ntswg mus ces lawv dai cov nyiag mis ces yus hloov cov nyiag mis rau nws xwb ces lawv mus tsev tas es nws nyiam hais tias koj niam, koj txhob mus pw os mog, koj nrog kuv nyob no. Kuv tias koj txiv, kuv tsis mus qhov twg, kuv nyob no nrog koj xwb os mog. Ua lub siab loj loj es ob tug me nyuam pw tod los kuv nyob no nrog koj es ua lub siab loj loj es kuv yeej yuav tuav rawv koj sab tes, kuv tsis pub koj mus qhov twg. Kuv tus txiv quaj los quaj tsis tau na. Thaum ntawd txawm nws quaj los kua muag tsis los ho yeej tsis hnov lub suab quaj lawm ces nws hais rau kuv hais tias koj niam, wb los sib sau ua niam txiv es wb twb sib hlub tsis tau txaus, sib hlub tsis tau txhij. Wb nyuam qhuav los muaj ob tug me ntxhais no es wb tej lus es wb sib tham es wb lub hom phiaj, wb teev tseg wb yuav ua es twb tsis tau txog. Cas kuv txoj hmoo phem luaj koj niam, phem npaum li no es yog ntuj tsis tig rov qab lawm ces kuv mus lawm na. Kuv mus, kuv mam li mus nyob saud es kuv mam mus nyob tos koj es koj nyob es koj hluas hluas es yog koj txiv txim siab yuav txiv los kuv tsis tu siab mog. Koj txhob nyob tos kuv os, kuv mus lawm ces kuv yuav mus ncaj qha es kuv mam mus nyob saud tos koj es kuv yuav tsis los ua neej es hnub twg koj los ces wb mam sib tuav tes dhia los ua neej es wb thiaj li sib nrhiav tau es wb los ua ke, wb thiaj li tau nyob ua ke hauv ntiaj teb os mog. Koj hluas hluas ces koj tsis mus nrhiav ib tug pab koj ces lub teb lub chaw yuav saib tsis taus koj. Luag tej txiv tuaj pab koj los luag yuav cem hais tias koj deev luag tej txiv, koj tham luag tej txiv. Koj yuav tsis thov luag los koj ib tug poj niam koj lub me zog me me es ntshe koj yuav ua tsis tau tej hauj lwm txiv neej. Es koj tseem hluas hluas ces koj mus yuav ib tug los kuv tsis tu siab mog koj niam. Yog kuv yeej paub tias tus mob no yuav tsis tso kuv, twg twg tau tus mob no lawm ces yeej tsuas muaj mus xwb tsis muaj tig rov los. Kuv quaj quaj es kuv niam muab kuv tus txiv sab tes tso kiag rau ntawm kuv sab plhu es kuv cov kua muag niam poob rau nws sab tes. Kuv niam muab nws sab tes, nws tshee tshee tsheem twb tsis muaj zog lawm es kuv niam muab nws sab tes nrhav es kuv muab coj los puag nkaus kuv sab plhu es kuv niam quaj quaj es nws qe muag twb ywm ua pa sib soom xwb es kuv niam tias koj txiv, tiam neej no cas wb los ua neej es wb nqa tau daim ntawv dab tsi los ua neej? Ua cas wb los sib sau ua neej wb twb sib sib hlub es wb twb tsis txawj nrog luag sib cav sib ceg. Koj cia li zoo li no, yog kuv paub hais tias koj yuav mob es yuav zoo li no ces wb txhob sib yuav es txhob sib ntsib es ntshe kuv yuav tsis muaj txoj kev mob no koj txiv no ces kuv quaj quaj ces kuv hais nws tias yog lub ntuj no nws tsis tig rov qab lawm es nws yuav tig rov mus lawm xwb ces kom nws ua ib siab es nws mus nws txhob cia txoj kev mob no tsau tsau txoj kev mob no sab sab nws, kuv yeej nkag siab. Ho hais txog ntawm kuv yuav mus ua ib lub neej ces kuv yuav txiv txim tsis tau rau nws, kuv yuav txiv txim hais tias kuv tsis yus txiv, Kuv los kuj tseem hluas hluas thiab, kuv yeej lub zog yeej yuav tsis nto li nws hais, es yog hnub twg kuv mus lawm los kom nws nco ntsoov hais tias nws yeej yog kuv thawj tug hlub, es kuv mus los vim hais tias lub ntuj qee lawm xwb xwb, es tsis yog toj roob hauv pes qua, es yog av luaj qua lawm es kuv ua tsis tau li cas ces kuv thiaj li txiav txim siab mus xwb. Es nws ob tug me nyuam ces yog ob lub cim rau kuv es kuv yuav hlub, kuv yuav hlub nco ntsoov, kuv yuav hlub pom nws nyob rau hauv kuv ob tug me ntxhais ntawd. Ces kuv quaj quaj, ces kuv nrog nws nyob nyob tag kis neeg rov qab pib tuaj zom zaws tuaj nrog peb nyob nyob ces nws sab sab heev lawm ces nws twb tsis hais lus lawm na. Kuv tuav nws txhais tes los txhais tes niam xoob nthuav. Kuv ob tug me ntxhais twb tsis paub tsi li los ntsia ntsia txawm los hais tias daddy, daddy, sawv mas no ces nkawd hais lus Meskas xwb. Sawv daddy, daddy sawv coj kuv mus ua si qhov no, koj yuav qhov no kuv daddy, mommy tsis kam yuav kuv, koj yuav qhov no. Es niam ua rau sawv daws niam quaj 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 quaj. Peb nyob nyob zov kuv tus me txiv, zov kuv tus me txiv, pheej yuav mus tsis mus ces kuv niam pog los plhws kuv taub hau ces kuv niam pog tias me nyab, ntshe nws xav tau ib lo lus kawg ntawm koj, koj los hais rau nws os mog, koj los hais rau nws kom nws ua ib siab mus es mob mob nws li os. Kuv mus plhws nws taub hau ces kuv thiaj hais nws hais tias me koj txiv, ua ib siab mus mog, ua ib siab mus es koj txhob tos tos kuv lawm mog. Wb nyias nqa nyias ntaub nyias ntawv los ces kuv raws tsis tau koj qab, thaum los ces wb nyias los nyias, rov los ntshe wb yuav nyias rov nyias. Koj mus es koj mus sau dua ntaub dua ntawv es koj nyob tos kuv mog, nyob tos kuv es hnub twg kuv los wb mam ob leeg dhia los li koj hais. Wb ob leeg dhia los wb thiaj li los ua ke, wb thiaj los sib sau tau ua neej hauv ntiaj teb, wb thiaj tsis sib nrhiav nyuaj nyuaj, wb yuav los nyob kom ntev ntev es los yug me nyuam kom coob coob es yuav los saib wb tej me tub me ntxhais xeeb ntxwv, los saib wb tej me tub me ntxhais ua neej os mog. No ces kuv quaj quaj ces kuv hais tsis tau ces kuv ntsia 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 no ces nws yuav mus na. Thaum nws yuav mus ces kuv khoov khoov nws ces kuv quaj quaj rau saum nws lub hauv siab ces nws cia li hais rau kuv ib los li cua tshuab tuaj rau kuv sab pob ntseg xwb os. Ces nws txawm cia li hais tias kuv nco koj dhau es kuv yuav los ua koj ib tug me tub es koj hlub hlub kuv na. Nws hais li no tab sis nws hais tsis meej na, yeej yuav tsum yog muab xav xav ob peb hnub, muab xav xav ob peb zaum es mam li mloog tau cov lus na. Ces kuv tias koj hais tsi os koj txiv, koj hais tsi hais kom zoo kom kuv hnov zoo mas no ces tib pliag kiag nws hais kiag li ntawd tshuab kuv pob ntseg xwb ces tag nrho na, tes plam plhuav ces zoo li tus neeg tsaug zog xwb tiag. Yuag yuag cuag li ces sawv daws nyias quaj nyias zom zaws ces peb hu rau tus pog nurse uas niaj hnub tuaj tu nws ces tus pog nurse tuaj txog ces nws tuaj ntso ntshav, nws tuaj ua li nws txoj hauj lwm tag ces nws hais tias nws mus lawm, ces nws hais lub sij hawm thiab tej ntawd tag ces nyob nyob ces nws hais tias nej nrhiav tau lub tshawj twg ces nej mam hu lawv tuaj thauj na, ces tas li no lawm. Ces peb txawm muab kuv tus txiv coj los thau tag ces los txog lub tsev niam phob xua, tej me nyuam niam siab siab es nws me nquag es nws nyob es tej nyuam twb tsis siab txog lub hauv caug li os, twb tsis siab rho qhov raws li os. Xyov nws mus mus ces kuv twb tsis yuav txiv na, kuv yeej tu tu siab, kuv yeej tseem hluas hluas kawg, thaum nws mus ntawd kuv nyuam qhuav muaj 27 xyoo xwb. Ces kuv yeej tsis yuav txiv ces ua cas nyob nyob ces txawm ntshe muaj neeg qhia qhia ces txawm muaj ib tug txiv, nws tus poj niam los kuj xiam thiab. Kuv niam lawv hais tias kom txhob mus yuav cov tub hluas, mus yuav cov tsis tau muaj neej ces luag tsuas hlub thaum tshiab xwb os, thaum yav laus lawv tib tib yus lub cev. Ho txhob mus yuav yawg nrauj, tej tug yawg nrauj los yeej zoo zoo kawg thiab, tab sis mas xoom lais ntau ces lub neej tawg thiaj ua yawg nrauj ntawd ces yeej yog ib qho tsis zoo lawm. Es yog yuav los mus nrhiav tej tug me yawg ntsuag li yus thiab, yus los yog poj ntsuam, lawv los yog yawg ntsuam thiab ces thiaj li sib sib hlub no ces ua ua cas xyov leej twg ho qhia ces tus txiv, kuv tus txiv no, txiv tam sim no na, nws ho tuaj yuav kuv, tuaj nrog kuv nyob nyob tsis ntev thiab os. Tuaj nrog kuv nyob nyob muaj ob los peb zaus xwb ces nws cia li hais kuv ces nws cia li nyiam nyiam kuv ces wb cia li sib sau ua neej. Wb sib sau mus ua lub neej ces nws mas nws me nyuam coob na, nws muaj xya tus me nyuam. Cov loj loj kuj muaj ib txwg tub nyab ob txwg ntxhais vauv lawm tab sis cov laus kuj tseem tsis me me heev thiab los yeej tsis tau muaj hnub nyoog 18 xyoo. Ces nws yeej yuav tau ib lub tsev loj loj ces kuv coj kuv ob tug me ntxhais ces wb txawm mus ces wb mus nrog nws nyob nyob ces kuv ob tug me ntxhais wb mus nrog kuv nyob nrog nws thiab. Peb mus nyob nyob kuv mus yuav nws ces wb yeej rau rau siab ua hauj lwm, nws yeej muaj tsev muaj vaj muaj tsev loj loj ces tsis txom nyem li kuv tus txiv wb os. Mus nyob nyob ces nws hais rau kuv hais tias kuv cov me nyuam los yeej coob, koj los ob tug xwb tab sis mas li cas los wb yuav tau yug ib tug me nyuam es yog koj thiab kuv li ntiag tug roj ntsha es wb thiaj muaj qhov sov siab los ua txij ua nkawm. Kuv hais nws hais tias nws cov twb coob coob txaus lawm, kuv los twb ob tug txaus rau kuv thiab ces yuav li ntawd xwb no, tab sis mas nws tsis kam. Nws tsis kam ces nws hais tias li cas los wb yuav tau muaj ib tug yog wb ob leeg ntiag tug, yog tsis ua li ntawd ces kuv tseem hluas hluas. Nws hlob kuv 10 xyoo na, ces nws hais tias yog ntawd ces kuv tseem hluas hluas ces ib pliag ces ho muaj teeb meem no, lub neej uas sib yuav ntev ntev ntawd lawm ces tham tham ces wb kuj tias li li kav liam mas yog nws hais li ntawd los kuv yeej tseem hluas hluas yeej muaj tau me nyuam thiab ces wb mam li sim, yog muaj no los ho yug, tsis muaj los kav liam puas chawj no ces wb tso kev plhuav sim ces seb puas muaj na. Sim seb puas muaj ces ua cas muaj ib hmo ces tsis tau muaj me nyuam, ces muaj ib hmo ntawd ces kuv pw pw ces kuv txawm cia li ua npau suav hais tias ub, kuv tus txiv los xyuas kuv. Kuv tus txiv los xyuas kuv tab sis nws tsis zoo li thaum nws xiam thiab thaum wb ua neej es wb sib sau ntawd na. Nws tseem zoo li thaum nws 16 xyoo kuv 16 xyoo es wb kawm ntawv ua ke ntawd na. Es wb ob leeg tseem hluas hluas kawm ntawv ua ke na ces nws los nws hais kuv hais tias kom kuv mus nrog nws nyob. Kuv tias ub, es kuv twb los nrog koj nyob nyob tau yuav muaj 10 xyoo es koj twb cia li xiam lawm ne. Nws tias rov qab mus nrog nws nyob no, kuv tias tsis tau os, kuv twb yuav txiv es koj pom leej twg zoo los koj mus koj no, kuv cia hais no rau nws thiab lauj. Ces nws tias yog kuv tsis nrog nws mus no ces nws yuav los nrog kuv nyob. Kuv tias ub, es koj yuav los nrog kuv nyob li cas na, yog kuv tus txiv paub ces kuv tus txiv chim lauj no ces nws tias nws tsis paub li os, kuv mam los nrog koj nyob yog koj tsis kam mus nrog kuv nyob na. Ces kuv tias ub, kuv tsis kam nrog koj mus thiab, koj ho yuav los los kuv tsis kam. Ces wb sib cav sib cav no kuv tsim dheev ces twb pom kev na. Ces kuv tus txiv tias, nws twb sawv los npaj npaj yuav mus hauj lwm os, ces nws tias ub, ces hnub no koj pw lig luaj na koj niam, zoo pw heev los, koj tsis sawv ntsis koj lej lauj. Ces kuv tias ub, yog kawg yom, cas kuv tsis nco qab tias kuv muaj hauj lwm thiab os no ces nws mas nws mus ib xuab moos ua ntej kuv ces kuv mam mus. Ces kuv mus da dej tag ces kuv pheej xav tus niag npau suav ntawd, ces thaum kuv xav xav tus npau suav ntawd na, kuv mam li rov qab los mus xav txog kuv tus txiv lo lus thaum kuv niam pog hais kuv tias nws pheej tsis mus es kom kuv los mus hais ib los rau nws na, es nws ntxhi kuv pob ntseg tab sis ntxhi twb tsis puv pam lawm. Kuv mam rov qab los mus xav xav txog lo lus no ces zoo li ces ua qheb kuv lub siab na es pheej hais tias yog mus lawm nws nco nco kuv ces nws yuav los ua kuv ib tug me nyuam no, ib tug me tub rau kuv kom kuv hlub hlub nws na. Kuv pheej lo lus no mas tawm zus tawm zus kaj zus kaj zus rau kuv lub siab los ces kuv ho npau suav no ces kuv xav txawv. Xyoo tom ntej uas tom qab wb sib yuav, kuv tus txiv tshiab no wb sib yuav tag ces twb ib xyoos tom qab thiab twb yuav los muaj ob xyoos ces kuv mam li suab ib plab me nyuam na. Kuv suab ib plab me nyuam ces wb mus kuaj na mus ces mus mus ces thaum muaj plaub hlis lawv xoom hauv fab ces lawv tias yog ib tug me tub. Kuv tus txiv mas zoo siab xwb, nws twb yeej yug muaj nws tub txaus nws ntxhais txaus nws lawm los nws tseem zoo siab kawg. Nws tias koj niam, tau tus me tub no los khi wb txoj sia, tau tus me tub no los khi wb txij wb nkawm. Koj los yuav mus tsis tau qhov twg, kuv los yuav mus tsis tau qhov twg lawm. Kuv yeej yug muaj txhij muaj txhua, koj yeej yug tau lawm thiab tiag, tab sis mas wb yuav tau yug ib tug li no es kom yog wb ob leeg wb tsim los mus mas tus no thiaj khi tau wb lub neej. Koj yuav mus qhov twg los koj thiaj nco kuv, kuv yuav mus qhov twg los tshuav tshuav tus me tub no kuv thiaj nco koj. Ces kuv tias ua li los mas yog koj lub siab xav tau li ko los yuav li ko. Ces kuv tus txiv nrog kuv mus kuaj kuaj me nyuam ces thaum es kuv los tau kuv tus me tub no na, Kuv los tau kuv tus me tub no ces nws tsis loj thiab os, nws yeej txwm txwm 9 hlis ces kuv mam yug nws ces txog txog caij thiab. Kuv yug tau nws los ces poob nthav los kiag xwb na. Nws lub qab xib taws ntawm sab xis hauv qab kiag ntawd na, muaj ib qho ntsuab ntsuab luaj ob nti nyob rau hauv. Ho nws lub nrob qaum ntawm sab xis ntawd muaj kiag ib qho ntsuab ntsuab yeej luaj li ob nti peb nti ntawd rau ntawd thiab, yeej luaj loj tsawv thiab. Ces tau tus me ab no tas, tej ntawd mas yus yeej paub thiab, yus yeej paub tias yog tias los yog ntaus cim no los mas yog cov tseem nav thwm qhov no ces hais tias yog ntaus cim no. Ces yus yeej paub paub tej ntawd thiab, yus yeej ua neej tsis tau laus los yeej ua neej ntev ntev ces yus yeej pom pom thiab hnov hnov tej laus hais lawm. Ces kuv tsis xav li cas, kuv twb tsis xav txog hais tias tseem yog kuv tus txiv thiab os, tej ntawd yog kev npau suav xwb ces kuv yeej tsis xav txog. Ua cas tus twg tuaj saib tuaj plhws wb tus me nyuam los pheej tias, Ub, neb niag me nyuam no es ua cas nim yuav ntaus cim loj luaj li no na? Ntaus cim loj npaum no ces los ces yuav tsum yog tub txawj tub ntse lauj, puas yog tshuav nrov tawj tsis tau tiav rov qab los mas no. Ces tej niag tuaj kwv tij neej tsa tuaj saib mas lawv pheej hais muaj ntsis tso dag tsawv thiab ho hais yeej yog tiag thiab. Ces hais ces kuv thab niam teb li, Kuv tus me nyuam tub no na, thaum nws muaj lub hnub nyoog 4 xyoos tawm na, 4 xyoos tawm uas nws paub hais lus meej tsawv lawm es tsis ua tab ua tauv na, nws los tuav nkaus kuv sab tes mas nws muab kuv sab tes coj los mus tshwb rau nws lub plhu mas los zaum kuv xub nteg mas nws los tshwb kuv lub plhu mas npaum nkaus li uas nws nco nco kuv na. Zoo li nws nco nco kuv nws tsis xav tso kuv li na. Es ua rau kuv cas muaj ntsis xav txawv thiab, muaj ntsis cas zoo li hluas nkauj hluas nraug sib nco tau tes ntawd na. Ces kuv tias, Nab, mos mis twb nyob no xwb cas koj ua txawv luaj na no mas nws yeej txawj txawj hais lus os, nws saib saib cov niag Meskas xwb ces nws yeej hais lus Meskas tias, Mommy, but I miss you. Nws pheej hais li no na, Mommy, kuv nco nco koj. Nco li cas na, mos mis twb nyob no xwb mas mos mis tsis mus qhov twg li os. Nws tuav rawv kuv, kuv mus qhov twg mas txog txoj kev mas yuav tsum nrog kuv li. Yog muab nws cia nyob kiag es wb mus ua si los wb mus ua noj ua haus nrog cov hlob nyob los yog coj mus nrog niam tais yawm txiv lawv nyob mas nws chim chim mas nws npau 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 mas ua heev heev rau lawv ces lawv yeej saib tsis taus ces lawv yeej kawg hu kiag los tias, Koj cia li los coj koj tus me tub na, koj tus me tub no mas phem dhau lawm, ua peb kov tsis yeej nws li lawm no ces wb mus qhov twg ces wb yuav tau coj nrog nraim wb na. Ces kuv tus txiv yeej hais tias, Tus no yog wb tus ces qhov kuv hais tias yuav khi wb ces yog qhov no tiag koj niam no mas kuv tus txiv tseem hais lus dag ntsuav tas lus ntsuav no rau kuv thiab. Thaum nws muaj kiag lub hnub nyoog 5 xyoos tawm rau 6 xyoo nws mus qeb ib na, ces nws tuav kuv sab tes xwb no, kuv tus me nyuam no mas yeej tuav rawv kuv sab tes xwb os, txog qhov twg mas tuav rawv kuv sab tes xwb, tab sis nws hais rau kuv tias, Kuv nco nco thaum wb kawm ntawv pem lub tsev kawm ntawv pem na, koj puas kam coj kuv mus kawm ntawv pem? Lub tsev kawm ntawv twg na? Es koj yuav mus lub tsev kawm ntawv twg? Lub tsev kawm ntawv pem na. Ces nws pheej taw taw tes, nws hais tsis tau lub tsev kawm ntawv na. Nws hais mas nws hais lub tsev kawm ntawv high school thaum kuv tus hluas nraug wb sib paub es wb los mus sib yuav, wb sib paub mas wb sib yuav ntxov ntxov thiab, wb ob leeg puav leej 16 xyoo ces wb cia sib yuav. Ces nws hais kuv tsis nkag siab. Ces kuv tus ob tug ntxhais mas mus kawm ntawv lub tsev kawm ntawv ntawd, ces thaum kuv coj nws mus tos ces nws pheej tias, Mommy, kuv xav kawm ntawv lub tsev kawm ntawv no, kuv xav rov qab los kawm ntawv lub no. Kuv tias, Es koj lub no es koj yeej yuav tau kawm xwb los mas. Thaum twg koj kawm tag koj lub me me tas ces koj mus xya thiab yim tas ces koj yeej loj no xwb los mas, koj yeej khiav tsis dim lub no li os, peb twb nyob lub tsev no ces koj yeej yuav tsum kawg laib los mus rau no xwb los mas. Mas nws ntsia, mas nws hais kuv tias, Mommy, koj puas nco qab lawm? Nws hais lus Meskas na, nws yeej hais lus Meskas xwb. Ces nws tias, Mommy, koj puas nco qab? Kuv tias, Nco qab tsi na? Koj puas nco qab thaum ub koj zaum ntawd? Ces kuv ntsia kuv tias, Ub, ces niag me nyuam no hais lus txawv luaj na. Thaum es txog caij noj mov thiab txog caij lawv yuav los tos kuv niam thiab kuv txiv tuaj tos kuv ces wb yeej ob leeg los zaum nram tsob niag ntoo ntawd. Es ua cas nws hais lus txawv luaj ne? Mommy, koj puas nco qab thaum ub koj zaum ntawd? Kuv tseem nco qab koj zaum ntawd mommy. Kuv ntsia, kuv tig mus ntsia tus me nyuam, kuv ob niag ntxhais tias, Ua yog koj crazy luaj na. Tsob ntoo no ces leej twg los hais tsis zaum los mas, maum wb twb zaum thiab los mas. Ces Ua lawv sib thab sib thab sib zeg tab sis mas nws ob txhais tes tuav rawv nram daim iav xiab ntawd ces nws yeej ntsia tsob ntoo no mas koj ntsia tus me nyuam no ntsia tsob ntoo mas zoo li nws muaj qhov uas tshuab tshuab yav tas los li ntawd na, koj ntsia tus me nyuam nws muaj li ntawd na. Wb los txog tsev wb los pw mas nws tsis kam nrog leej twg pw, nws tsis kam pw nws lub txaj li los. Los txiv nruab nrab no nws txiv wb tej thaum mas nws tsis pub nws txiv nrog kuv pw li no, nws tsis cem nws txiv thiab tias, tus no yog kuv tus mommy xwb na, daddy koj txav mus tod, koj txhob pw no, kuv pw no. Nws pheej ua ua li ntawd na. Ces muaj ib zaug peb noj mov na, peb noj mov ces ua cas nws hais tau ib lo lus rau kuv cia li los kiag kua muag. Peb noj noj mov ces nws cia li hais rau kuv hais tias, Mommy, kuv xav kom kuv noj cov mov no mas nws poob kiag rau kuv lub plab xwb na yom, es kom kuv txhob ntuav na. Kuv tso kiag kuv rab diav, kuv tus txiv thaum kuv, tam sim no kuv yuav nws tom qab kuv tus txiv xiam ntawd mas nws tsis paub txog qhov teeb meem kuv tus txiv mob li cas, tsuas paub tias yog cancer xwb na. Lub ncauj plab mob li ntawd xwb os, nws tsis paub hais tias wb txoj kev txom nyem es sib tiv txoj kev mob na mus yog li cas. Noj noj mov ces nws cia li hais ib tug dub txig tias, Mommy, kuv xav kom cov mov koj ua no qab qab na, es kuv noj mus rau kuv lub plab es kom kuv loj xwb na, kuv tsis xav kom kuv ntuav na. Kuv tso plhuav kiag kuv rab diav, kuv lub kua muag poob nthav. Kuv ntsia kiag kuv tus me nyuam, ces yog kuv ua zoo ntsia zoo zoo no ces nws ib tsom muaj ntsis zoo li kuv tus qub txiv thiab. Kuv ntsia ntsia, kuv tias, Me tub, koj hais dab tsi li ko? Ces nws tsis teb na, nws hais li ntawd tas ces tsum xwb. Ces koj rov qab hais nws ces nws yeej cia li noj nws mov ces nws co co xub pwg, caws caws xub pwg tias tsis paub no xwb. Ces txawm tso tseg hauv ntawd ces kuv lub siab yeej poob twj ywm ces kuv hu mus rau kuv niam ces muaj ib hnub kuv thiaj hu rau kuv niam, kuv nyob tim hauj lwm kuv hu rau kuv niam na. Ces kuv piav piav rau kuv niam tag, kuv ho piav tus npau suav, kuv ho piav qhov thaum nws ntxhi rau kuv nws yuav mus. Ces kuv niam hais tias, Ob lub cim ko thaum peb nws koj yug tau los xwb peb tuaj saib xwb kuv lub siab twb poob nthav. Hlub hlub nws xwb mas mog. Txawm zoo li ntawd los txhob ua ncauj ntau ntau, txhob hais ub hais no. Ib txhia mas tej zaum lawv los lawv thaum me me ko ces lawv nco tau li ntawd xwb os, tab sis lawv loj ces lawv twb nco tsis tau lawm. Es kav liam, tsis paub xyov yog dab tsi yog dab tsi ces yog li ntawd los hlub hlub rau ntawd xwb mas. Ces kuv niam wb muab tham tham no kuv quaj quaj rau kuv niam tag ces muab khwb na. Thaum kuv tus me tub no nws twb muaj lub hnub nyoog 12 xyoos, nws yeej nco ntsoov tej chaw wb mus nuv ntses, kuv tus qub txiv wb mus nuv ntses. Peb mus nuv ntses ib zaug lawm, es nws tseem chob tus cua nab kiag li kuv tus txiv chob rau kuv thiab. Kuv ntsia ntsoov nws txhais tes qoj txhais tes chob, es nws chob tag nws tseem hais rau kuv hais tias, Koj niag tais tais caum cua nab ces kuv muab chob li no es kuv muab nws rig ob ncig ntawm no ces hno kiag no ces koj txawm ua li cas los nws yeej tsis ya los khuam koj lawm. Nws tseem hais kiag lo lus li kuv tus txiv hais rau kuv thiab. Ces nws tias, Mommy, koj mas ntshai cua nab dhau lawm ces kuv muab ob rig kiag li no ces kuv muab chob kiag rau no ces koj pov ces tus cua nab yeej tsis poob rau koj kiag li os. Nws hais kiag lo lus no, kuv ntsia kuv tus me tub, kuv xav twj ywm rau kuv siab tias, Ntuj, puas yog li koj hais os koj txiv? Yog ntuj tsis tig rov qab lawm ces ntuj tig rov mus es koj yuav mus, es koj niam nco nco kuv es ntshe koj yuav mus tsis tau es koj yuav los ua ib tug me tub rau kuv hlub na es puas yog? Es hnub no koj puas yog kuv tus me tub es kuv yuav hlub koj koj txiv, puas yog na? Ces tej no kuv twb tsis qhia kuv tus txiv li na. Sawv nrawm hauv kuv lub nruab siab, kuv tus txiv, tej thaum khib khib dwb kuv tus txiv nthe thiab cem mas kuv hlub hlub mas kuv twb tsis pub kuv tus txiv cem thiab kuv tus txiv ntaus. Tam sim no kuv tus me tub uas kuv yug no ces nws twb muaj lub hnub nyoog 24 xyoos los os. Nws 24 xyoos es nws tsis tau yuav poj niam thiab os, nws yeej tham muaj ib tug hluas nkauj thiab, tab sis nws tsis tau yuav poj niam. Tej lub sij hawm, tej qhov khoom hnyav hnyav kuv nqa tsis tau. Nws los tsaws hlo mas nws niam hais tias, cov thawv no mas koj txhob tuav li no mas nplua nplua ces plam tes mas. Cov thawv no mas hnub twg yog tsis muaj kuv na, kuv tsis nyob ntawm no rau koj mas mos mis os, koj yuav tsum tsawv rau sab no thiab tuav sab no, ces koj tsawv ob ceg kaum no koj nqa kiag ces koj muab koj ob lub hauv caug yuav tsum xob sawv ntseg koj sav duav na. Koj tsum ua li koj yuav ib zaug me me khwb ywb thiab ces koj mam nqa mam sawv tsees mas koj thiaj tsis sav duav. Nws piav nkaus li nws txiv piav rau kuv thaum wb sib yuav, wb yog niam txiv txij nkawm. Tej yam me me li no xwb los yeej ua rau kuv nco txog kuv tus txiv, yeej ua rau kuv cia li xav tsis tag hais tias puas yog kuv tus txiv lo lus es nws hais ntawd muaj tseeb tiag, es nws rov qab los ua kuv tus me tub rau kuv hlub. Ces txoj neej neeg tus niam muab tsev no muab tuaj hais tias yog lub ntiaj teb no tsis tig rov qab lawm, ces kuv muab coj los mus xaus li no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav rov los mloog kuv thaum muaj ib txoj tshiab lawv muab xa tuaj rau kuv tuaj tham rau nej. Ua tsaug ntau.